Maria! Maria! Nasılsın Maria kızım? Yorgo baban nasıl? Sağ ol ana. Ana! Ondan mektup var mı? Ana diyen diline kurban. Ne mektup var ne bir haber. Polat'ın için döktüğün gözyaşlarına kurbanım. Şimdi kocaman bir adam olmuştur. Ne yer ne içer. Kimle konuşur, kime ana der. Bir gün çıkıp gelecek Polat. Keşke gelmese. Bu zindanda nasıl yaşar benim oğlum? Keşke gelmese, keşke! Zindan burası! Yere batasıca soykaların zindanı! Zindan! Petri, bu senin kuzinin Maria'nın benim emirlerimden haberi yok sanki. O Türkleri ve akgüvercinleri çok seviyor olmalı. Ona söz geçirmek çok zor Nikos. Bu güvercinler senin sinirine dokunmuyor mu? Hem de nasıl? O halde bir iyilik düşünelim. Bırakın! Çoluk çocuk işi. Minal Emin öldü Polat. Beni dayını vurdular oğul. Katili bulunamadı. İşlek Hamza ile oğulları tarlasını sularken öldüler. Yılan sokması dedi Rum doktor. Iras kadın acından ölmüştür. Geri kalanlar da göçüp gitti. 8 senede daha neler değişti ana? Yıkılabilir, ibadet etmek için sakıncalıdır diye camiyi kapattılar. Bilik Hoca da başını alıp dağlara gitti. Minaresini şehitlerin kemiğiyle ördüğümüz, harcını kanımızla kardığımız cami nasıl yıkılır ana? Namussuzluk, ödeklik, hainlik yarışına girmiş bu herifler, zalimler! Maria! Badem gözlü küçük kızdan haber ver ana. Maria! Maria ak bir güvercin gibidir. Kolayca boynu koparılan, kafesi yakılan, korunaksız bir güvercin gibidir oğul. Senin yolunu gözledi yıllarca. Ama neye yarar? Kalem yanlışın emrine girmiş, adalet zulmün eline düşmüştür. Gün Maryaların, Fatmaların günü değil, gün Nikosların, Terezaların, Andonların günüdür. Ve de gün günden kötü gelmektedir. Buradan git oğlum. Ölümlerin ve zulümlerin egemen olduğu bu yerden git. Hiçbir şeye bulaşmadan, bela almadan git. Yiğidin başı belalı olur ana. Mesele bu değil. Mesele barış. Her çeşit namussuzluğu, soygunculuğu, hergeleliği ortadan kaldırmak mümkün. Yeter ki... Yeter ki sevgiye sığınalım, barışa inanalım. Nikos'tan bir haber ver ana. Nikos'tan he mi? İnsan kılığındaki şeytandan. Sana acıyorum Nikos.
Sevgiyle, insanlıkla değil de nefretle, kinle doldurmuşsun can evini. Allah'ın emriyle herkesin huzurunda babandan seni isteyeceğim Maria. Seni dinin için zorlamayacağım ve incitmeyeceğim. Sonra da barış umudunun söndüğü bu köyden gideceğiz Maria. O halde hemen yürü, anca varırsın. Söylesene Teresa, bizde ona verilecek kız yok. Kendine başka kız ara Polat, kusura bakma. Hepimiz dost olabilirdik. Ama artık çok geç. Şimdi görüyorum ki çakallar aslan kesilmiş. Sizi benim karşıma komitacılık değil, nefretiniz çıkardı. Sana karşı koymaya tenezzül etmem Nikos. Senden sonra benim için sevgi yoktur Maria. Artık buralarda duramam. Polat'ı seviyorsan onu korumalısın. Yani ben Nikos'la evlenmeliyim. Öyle mi baba? Bu mu diyeceğin? Biliyor musun çanların için çalıyor? Kiliseye giremezsiniz ahbap. Temizlendi, hazırlandı düğün için. Ne yapıyorsun bre? Düğünden bana ne? Düğünü avratla yatan düşünsün. Biz sadece ibadet edeceğiz. Bırakın girsinler. Yaşasın kutsal İsa'nın sevgili kulu. Bendenize nam olarak güneyde Don Kişot derler. Adım Nikos. Nikahtan sonra meyhanede ziyafetim var. Beklerim. Amanım! Duydun mu Aşil oğlum he? Duymakta söz mü Don Kişot baba? Midem guruldamaya bile başladı. Saygıdeğer Nikos'un bu asil ve sefil daveti üzerine... Ne alnı şanlı istavrazınız var. Acaba üzerindeki taşlar sahte mi? Ne münasebet, bal gibi sahici. Ya inciler, zebercetler, yakutlar? Onlar sahtedir artık. O kadar olur canım. Ne diyorsun sen? Hepsi sahici taştır onların. Çok değerlidir bu haç. Çok eskidir. Hem ne için ısrarla soruyorsun sen? Ha? Çalacağım da ondan. Nikos! Nikos! Laf aramızda bir yaramazlık oldu galiba. Üzme tatlı canını sen, dünya bu. Konuşsana, ne oldu? Konuşamazlar efendim. Çünkü halleri perişan. Sen gene beni dinle ve üzme tatlı canını. Kötü, çok kötü Nikos! Çünkü beklediğin kız başkasına kaçmış anlaşılan. Matmazel'in vaziyeti coğrafyası bunu gösteriyor. Ne zaman olmuş bu iş? Geceden gitmiş, bizi sulayı yatırmış yerine. Bana inan Nikos, bunda bir suçum yok. Babam yardım etmiştir. Evet, evet, eminim. Gelin hele. Bizim yemek yattı usta. Karnım gurul gurul. Ne oluyor usta? Düşünüyorum. Demek ki varsın. Ne tarafa gittiler baba Yorgo? Onları bulmalıyım. Bulup da kutlamalıyım mutluluklarını. Zalimliğin, gaddarlığın sanatını yapıyorsun Nikos. Er geç zafer benim. Masumların kanı ile simgelenen zafer.
Öfkemi, kinimi kamçılıyor sözlerin! Dünyanın bütün kinleri bir bebeğin gözyaşlarına değer mi Nikos? Sus! Sus diyorum sana! Yoksa... Kendini insan sanan hayvan! Bir gün sürünerek dize geleceksin! Gebertin cehenneme gitsin! Cehennem... ...gönüllerde sevgi yeteneğinin kalmamasıdır. İnsan yüreğinde sevgi yeşermemişse... ...zaten cehennemi yaşıyordu. Yıkılasın... ...barışsız dünya. Oğlun nerede söyle! Söyle kadın nerede! Onu bulmak için icap ederse dünyayı kana bulacağım! Kafasını da kopartacağım! Bay Nikos! Kolay anlaşabiliriz seninle. Türklerin dilini ve de törelerini iyi bilirim. Sayın Aşil ise çok iyi bir izcidir. Kaçakları tutarsak... Ne istiyorsun? Silah ve mermi istiyorum. Ne yapacaksın silahla mermiyi? Kiliseyi basıp haçı çalacağım. Espriye vaktim yok benim! Benim de yok. Ne tesadüf, benim de. Onları bulmalıyım. Allah'u ekber, Allah'u ekber! Allah'u ekber, Allah'u ekber! Doğru mu bu, gülüm? Tabii şaka! Daha evleneli 2 gün oldu. Aa, oku ben seni çok seviyorum. Çok. İşte burada olacak. Dokun bak! Eyvah! Okşa! Büyüyecek. Gelişecek tozunum. oynar mı bu? Olduktan sonra... ...bir adak adam alayım. Ya da kurban. Ona ben kurban olayım. Ben de. Ben de. Ben de. Şu barışı çabuk kazanmalıyız. Çabuk olsun Maria. Maria değil, gülüm. Evet, gülüm. Ne diyorduk? Barışın temeli sevgiye dayanır. Sevginin karı koca arasındaki davranışıysa... Çok konuşma sen. Anladık işte.
Allah kahretmesin! Sen misin be hoca? Kader bizi böyle mi karşılaştıracaktı? Pis bir işe bulaştık sayende. Bu bizim hapishanenin hocasıydı bir zaman. Kusura bakma! Köpekliğimizi gündeliğe kullandık hocam. Bizden bu kadar, silahı ver. Bırakın karımı! Karın mı? Allah bir, peygamber hak deyip şehadet getirerek karısı oldum. Bırak bizim arkamızı Nikos! İş bitmiş korsan hazretleri, bırak gitsinler! Mutluluk peşinde, buluruz umuduyla sürünüp geçsinler! Bırak gitsinler! Belli birbirlerini seviyorlar! Haklısın galiba! Kız anasının elini öpmeli, damat rızasını almalı! Onları beraberimde götüreceğim! Ara bulmak için tabii! Ben seni hepten hayvan sanmıştım! Yanılmışım Nikos abi! Götür aralarını bul! Sevap olur! Hadi hoşça kal! Mutlu ol hocam! Hayda! Gidiyoruz! Hoşça kalın! Bizi de giyip saksayın! Bay bay, bay bay! Bu güzel ülkenin adaleti pek güzel olmasa gerek. İyi ki karışmadık işlerine. Belki bir gün oraya döneriz. Belki ne kelime Aşil oğlum. Yakında oralarda oluruz. Kadını sevmek budalalığını göstermiştim. Şimdi o bir Türk'ün altına yatmakla aşağılandı. Gene de bir kadındır ve de güzeldir. Onu arzu eden var mı? Petri! Öldür onu Petri! Dokunmayın ona Nikos! Beni öldürün! Doğru mu söylüyorsun Maria? Onun için ölür müsün? İstersen dene Nikos, yeter ki o yaşasın! Polat! Beni duyuyor musun Ergele? Çekil oradan! Bir sözüm vardı bana! Gözümün diyetini verecektin! Şimdi istiyorum! Mesela gözünü oysam... Olmaz! Niçin olmasın kara sakal? Çünkü Türklerin başına gelenleri göremez, yazık ol! Kulaklarını kessem? Olmaz! Neden olmaz Petri? Tavşan gibi kaçacağı günlerde tökezleyip düşerse... Buldum! Aletini kesmeli! Ne dersin Maria? Üzülür müsün orospu? Hayvan! Ölmesini istemiyorsan al şu baltayı! Kes sevdiğin adamın kolunu! Hadi kes! Eğer yapmazsan onu öldürür, seni adamlarıma veririm! Sonra da istediklerin kadar... Bir kolum feda sana gülüm! Kes gitsin, kes! Hayır, yapamam! Kesersen ardınıza düşmem, her şeyi unuturum Maria! Kes gitsin gülüm, kes! Hadi! Yapamam, yapamam! Bir kol neki, bir daha var! Kes! Kes! Koyun şunu çocuklar! Hayır, durun! Kes gülüm! Kes bir tanem! Hayır, hayır, hayır! Soyun ne? Marian! Gülüm! Kes dedim gülüm! Kes! Dur! Dur gülüm, korkma!
İstediğin bir kol mu lan? Al! Yapma! Bir kol mu lan istediğin? Al! Allah'ın gözünün diyetini! Yaşasın Polat, rüzgarı soğuğu görsün, ayı güneşi görsün. Bırak, yaşasın da öyle ölsün. Polat'ım! Evlatlarım, yavrularım! Oğlum, kızım, yuvanıza hoş geldiniz! Kısacası, tek kolla kaldım ana. Bu kolla da sevebilirim, sarabilirim, kucaklayabilirim. Tek kolla da çalışır, karımın başlığını öderim ana! Bütün insanların hayatları boyunca imanlarını, inançlarını, kinlerini yerleştirdikleri yere yerleştirdiğim kadının diyetini de öderim ana! Keşke dürüst yaşamak, barış içinde yaşamak, istediğini yapmak böylesine zor olmasıydı. İhtiyacımız var Nikos. Bırak benimle gelsin. Kız kardeşi doğum yapmak üzere. Bırak gideyim Nikos. Senin yapamadığını yapsın da bir çocuk da benim karnımda büyüsün. Tereza, sarhoşsun sen. Sarhoşum. Aşk sik sarhoşum ben. Şu Nikos denen kendini beğenmişe göster Polat. Bir döl bir rahme nasıl yerleşir ha? Hemen burada! Tereza!
Görüyorsun işte, sarhoş! Seninkini doğurtamaz! O halde... Andon'u ver de arabayla doktor olan bir köye atıversin. Yasın be Andon, bravo be! Yasın! Gelinim doğurmak üzere. Başka çaremiz kalmadı, sana geldi Kristaki. Bizden iş geçti Fatma kadın. Ama hele bir el verelim. El senden, destek Allah'tan. Sen bunadın Hristaki. Bu insanlara yardım ederken Allah'tan korkmuyorsun. Bari Nikos'tan kork. Dünya izinden eder sana zindan. Korkaklığımdan utanıyorum Fatma kadın. Hadi gel içeri gel. Anam, Fatma anam, durdurun beni, durdurun! Gayrıcallah! Şu kiliseden bir örtü alıver çabuk! Neden susuyorsunuz hala? Çiçeğe bulanmış dünyayı görmüyor musunuz? Süslü giysiler içinde, yaldızlı çerçeveler arasında susmak mı göreviniz? Bunca felakete karşı, bunca sefalete karşı bir yanıt vermeyecek misiniz hala? Bir cevap vermeyecek misiniz? Galiba ben bu dünyanın kahrına dayanamayacağım oğul. Vademiz yetmiştir. Ama barışı yaşatın. Elveda. Ana! Arayın içerisini! Kutsal yerleri kirleten bu zındıkları sürüyüp çıkarın! Alın şu kadını da! Gülüm, bebeğim var ya! Bir şey kalmadı. Şimdilik silahlar sustu bacı.
Herhalde sevdiğiniz adam yaşıyordur. Sana bu kadar acı çektirenleri bağışla Polat'ım. Ölümün henüz kabul etmediği bu insanlara yardım edecek misin yabancı? Mutluluğunuz kendi elinizdedir. Bir şeyi gözden çıkarmaya cesaret edin yalnız. Aşil, bunlarla ilgilen. Oldu baba! Biz aldık bir telsiz. Bir adam haçı çalmak ve adam kill etmek. Kolsuz, bir de woman. Arayan hem mevlasını hem belasını bulur soldat karındaş. Bir dua daha. Okus fokus minibus. Eva Maria Kirus. Solus molus kolus minutus. Minotaros. Voysos. Thanks, Papa. Molus. Solus. Kendinize dikkat edin, tehlikelidir tek kollu. Siz de kendinize dikkat edin. Yalnız Don Kişot'tadır tehlikenin büyüğü. Yolunuz açık, aklınız kaçık olsun. Vatanından uzakta, sözde görev yapan emperyalist kahramanlar. Bay bay! Asker! Ne için vurdun onları? Ne suçları vardı ki? Doğuştan suçludur onlar. Dünyayı kana bulayan silah tacirlerinin uşağıdır onlar. Para için öldürürler. Bütün hayatları boyunca kaba bir alet olarak kullanıldıklarını, onurları kırılarak fark etmeden öldüler. Bu da bir kazançtır kiralık katiller için. Silah bu. Zalimlerde parayı yaratan son tanrı. Al bunu. Ölümü arzuladığın, bin kere arzuladığın zaman karının, bebenin beynine bir kurşun sıkarsın, sonra son mermiye dek savaşırsın. Zamanlar, tek silahım sevgi ve barıştı. Kaçamazsın! Elimden kaçamazsın hain kız! Gel! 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 Rahip falan mıydı eskiden? Yoldaki duayı çok güzel ve içten okudu. Herhangi bir duayı bir günahkar kadar hiç kimse içten ve güzel okuyamaz. Elimden kaçamazsın hain! Adı ne bu ağlayan serserinin? Barış. Barış. Barış mı? Var mı böyle bir şey yeryüzünde? Bir gün bebeler büyüyecek. Bir gün insanlar uyanacak. Yeşil adaya barış gelecek bir gün. Belki silahlar patlayacak, bombalar atılacak, çiçekler kana bulanacak ama barış gerçekleşecek. Sen herhalde haklısın hocam. Bizim duygulanacak bir kalbimiz olmadığı gibi beynimizde temiz düşünceler üretmiyor artık. Aşil! Hey Aşil, ne cehennemdesin? Buradayım, buradayım! Keçi teyzelerin süt fabrikasındayım! Ay! Süte gel, süte! Israrını anlamadım gülüm. Bebek için ana sütü gibi var mı? Bırak Barış ana sütüyle beslensin. Barış'ın anası yakında ölecek. Gülüm! Gülüm, ne demek bu? Sana ateş etmişti Nikos. Kurşunun önüne geçtim. İçimden geldi Polat. Seven her kadın böyle yapar sanıyorum. Barış babasız yaşamasın istedim.
vurulduğumu da sakladım senden, sedyeye yatasın diye. Mecburdum buna. Belki hatalıyım ama ona da sordum, böylesi daha iyi dedi. Mert bir karım var Polat. Ama gerçek şu ki kanı akıp gitti. Yollarımız burada ayrılır hoca. Dindaşlarının arasına geldin artık. Yolunuz uzundur. Merkep size lazım olur. Alın. Bebeği kucağımda köye kadar taşıyabilirim. Sedyeyi de boynuma takıp çekebilirim. İkiniz de sağ olun. Mesele merkep değil. Mesele sedyedir hocam. Sedye nerede? Biz orada. Köye kadar bırakalım onları. Hem burası bir Türk köyüdür. Konuksever ve insan canlısıdırlar. Korkulacak bir durum yoktur Don Kişot baba. Haydin! Anlatsın da dinleyin. Anlat oğlum. Beni öldürmeyin, öldürmeyin beni, Türk değilim ben! Burada seni aramışlar hoca. Tek kollu bir adamla çocuklu bir kadın. Görmediğini söylemiş köylüler. Türk'üm diyeni vurmuşlar. Sonra da buldozerle bir çukur açıp gömmüşler. Ne kadar korku çekmiş zavallı çocuk. Zira Türk değilim diyecek kadar delirmiş. Bizim esamemiz okunmuyor ya! Demek ki aranmıyoruz. Ama bunlarla görürlerse... Saçmalama be! Onlarla olmayacağız artık. Kısa keselim hocam. Bize güle güle sana hoşça kal. Ama sedyeyi almak zorundayız. Peki! Tek kolla, bir bebeyle ve ölmekte olan bir kadınla... Beni nasıl yalnız bırakırsınız? Sen vebasın hocam! Ardındakiler de ölümden beter! Seni bulmak için dünyayı kana bulayacak bir manyak tarafından izleniyorsun! Sedyeyi bırakın! İlişmeyin ona! Sedyeye ilişmek zorundayız hocam! İstersen çek tetiği! Ama sen adam öldüremezsin! Bir de öldürürsen hocam! Sedyeyi ona bırakalım Don Kişot baba, bırakalım ha! Öyle olsun, yardım et bana! Neden her taraf kan kırmızı? Güneş mi batıyor? Güneş batıyor gülüm. Güneşim batıyor. Uçan ak güvercinler mi bunlar? Gözlerim iyi seçemiyor. Ak güvercinler gülüm. Ama konuşma. Yorma kendini. Hırsızlar! Kalkacak gücüm yok. Güle güle dostlarım. Aşil bir keçi tutsaydı keşke. Sütlü bir keçi. Öyle bir keçi yakalamış bile. Sütlü mü sütlü? Aşil sağıyor mu keçi? Ak sütü naylon torbaya. Dolduruyorum bacım. Torba dolu. Kamıştan emzik de yaptım ağzına. Barış'a da içmek düşüyor güzelce. Birer aziz olmalısınız sizler. Renkli resimlerinizi asmalı kiliselere. İnsanlar ölsün, analar babalar ölsün ama sen yaşa Barış. Garibanlar için yaşa.
salam, peynir ekmek istiyorum. Bir de beberon. Sen Türksündür. Evelallah. Ama acelem var usta. Benim acelem yok. Ama Türklere mal satmanın yasak olduğuna dair bildiğim var. Kim? Kim koymuş yasağı? Nereden bilirim? Bela mısın nesin, defol buradan! Bana bak, dediklerimi hemen vermezsen gebertirim seni! Dur, dur. Hemen getiriyorum, dur! Arka taraftan kaçtı. Aristera kitatsı! Sen adam öldüremezsin hoca. Ama bir de öldürürsen... Nerede görülürse öldürülecekler. Hem adam, hem de çocuk. Tamam mı? Yürüm, bir tanem. İşte süt barışım için. Yiyecek de aldım. Dağları aşınca... Seni kara topraklara değil kadınım... ...ak yüreğimin ilkel karanlığına gömeceğim bilesin. Girmem abi, buyur! Bebeklerin gülen yüzleri dalgalanacak gönderlerde bayrak yerine. Ne dil, ne din, ne ırk ayrımı olacak gönlümüzde. O çağlar uzak değil çocuğum, o çağlar uzak değil. Uzatsak elimize erişeceğiz. Ve bu kör karanlıkları aydınlatacak tek güvercinle, barış güvercinle. Seni içime gömdüm gülüm. Kalbimin yangınında rahat uyuyup... Kurtulamazsın herif! Hadi! Hadi!
Hadi, mesa! Mesa! Hepimizi temizleyecek! Bizi ölüme sen sürdün! Seni cömert veli! Esyan olsun! Buldum onu! Ölmüştür! Tetiğe asıldığın sırada fırladı namussuz! Onu yaraladım eminim! Dağılın, dağılıp arayın! Petri! En üst mağaralara çıkış yok, kıstırdık onu! Dağılıp arayın! Ben alt mağara inişini tutuyorum! Orta mağaraya çıkın! Kan izini buldum şef! Üst mağaraya çıkamaz, kıstırdık herifi! Canlı mı istersin, leşini mi? Bassın kurşunu! Çocuğa da kendisine de öldürün! Geliyorum ben de! Hangi cehenneme gitti bu elin?
Mavros tut beni, düşmeyeyim! Nasılsın yalancı kahraman? Pek kötü Nikos! Senden bir pazarlık edelim mi? Durumun pazarlık götürmez ama... Dinliyorum seni! Bir idam mahkumunun son arzusunu dinler gibi! Beni indirin! Bebeğin yaşamasını sağlayın! Dinliyorum seni! Sonra da bana ne isterseniz, ne isterseniz yapın! Ne istersek mi Polat? Evet, ne isterseniz... Nasıl dilerseniz öyle öldürün beni! Seni oradan indirmeyeceğim Polat! Kartal yavrusuna uçma öğretirmişsin! Sen de bebenle uçacaksın bu boşluğa! İnsanlığına sığınıyorum Nikos! Neye inanıyorsan onun aşkına! Boşuna köpekleşme Polat! Hiçbir davranışta bulunmayacağım! Ve çocuğunla uçacaksın! Barışım benim! Gülmeden ölecek... Büyümeden bitecek olan barışım! Bilmeden incittiğim kulların için... İstemeden yaptığım hatalar için... Beni affet Tanrım! Affet! Adam uçtu! Uçtu şef! Uçtu adam! Uçtu! Tanrı'nın kuluna bu kadar eziyet etmemeliydin Nikos! Bak! Tanrı onu uçurdu! Ne yapacağız şimdi? Ya bizi çarpar ya da... Sus! Ya da... Susun lan saçmalama! Petri'nin söylediği doğru şef! Gelin bir çıkış bulalım! Bir iş var bu işin içinde! El ayağı sakat nihayet! Sağ ol! Bin kere sağ ol! Kucağındaki barışı yaşattığım için mi hoca? Hiç düşündün mü bilmem... Bir haydutta bile bir yüce kalp olurmuş. Şu kısacık günlerde çok şey öğrendik. Çok da büyük acılar yaşadık hoca. Sevgililer, dostlar kaybettik. Onu yılan soktu. Zengin olmak için çaldığımız bu hazine uğruna öldü o. Ben de bu barış uğruna ölebilirim. Bana yardım etmelisin. Bir çocuk için ölünür mü hoca? Bir umuttur çocuk. Onun için yaşanır da, ölünür de. Sen haklısın. Herhalde haklısın hoca. Ama ben yaşamak isterim. Bir geçit buldum! Elveda Aşil dostum. Dur, insan gibi yaşa yaşayacaksan. Barış'ı al götür uzaklara. Bende koşacak hal, yaşayacak güç kalmamıştır. İnsanlık için yaşat onu. Hadi al götür. Hadi, al! Aman çocuğa dikkat edin! Yaşamamalı! Gebertin onu! Elveda hoca! Koşun! Barış'ı koruyamayacaksın! Barış yaşayacak Nikos! Önce sen gebereceksin! Barış yaşayacak ama... ...ve bir gün... Senin için gün bitti Polat! Ve bir gün... ...Barış gelince... Yanılıyorsun! Barış gelmeyecek Polat! Biz ölürüz. Ama Barış yaşar. Mavi göklerden süzülerek... ...ak güvercinlerin kanadında geliverir. Thank you.
yolları bitti, tükendi derken, görün dev kartalları gökyüzünden inerken, bakın ey ak güvercinler, kartal olmuş savaşta, Mustafa Kemal gibi her komutan en başta. İşte böyle gelir, zalimlere ölüm, ezilenlere barış getirir. Bak gör, gör, bak gör! Perdesini yıkmaya geldik o ilkel çağların, çöktük bir volkan gibi üstüne bu dağların. Gör de ibret al zalim, ibret al! Tanklar alev kusarak kovalarken düşmanı, dalga dalga bir sevinç tuttu yavru vatanı. Bitti artık o acı, o karanlık, o zindan! Yeni dünya kuruldu güvercin kanatlarında. Saldırganlar için kıyamet günüdür bu. Köpüklü dalgalardan aşıp geçti gemiler, yağdırıldı içinden amansızca mermiler. Yaşamak için değil öldürmek, yaşatmak için! Herkes kardeşçesine mutlu yaşayacak burada. Borçluyuz bu günleri, o canım mana yurda. Öğrendik, ezilmişin umudu direnciymiş. Türk ulusu barışın o ak güverciniymiş. Artık bitti o acı, o karanlık, o zindan. Sağ olsun Türk ulusu, sağ olsun ana vatan!